Pathian nih tuah hna seh tuah hna hlah seh an timi hna lak i pakhat cu Khrihfabu ṭhithruainak ah hin maw nu pawl hmaisa hlah u law pa nih kan hruai hna selaw nu tu kha hnulei support petu siu a timi lak i pakhat fiang den a langmi cu Khrihfabu ṭhithruainak an si. Khrihfabu i nu nan ṭhawn tuk ahcun nu a ṭhawng tukmi Khrihfabu cu Khrihfabu der a si. Nu nih awza nan ngeih tuk i nu aw lawng tein Khrihfabu hi a lu a thluk si ahcun ee hi Khrihfabu hi inn lawng nganpi a ngei i phaisa lawng nganpi a ngei i a chunglei in nawlngeihnak biatak he kar hlang ti lo ti kha hngalh ding si. Nu hi zeitik hmanh ah Khrihfabu ah hmaipahtu ah Pathian nih an chiahmi hna nan si lo. Zeicahtiah cun Pathian nih an rak ser hna ah hin fawi tein a lung ai thleng ding hin an rak ser hna cu. Fawi tein tlangcung hei kai i phakka te cu ei ka huam lo ti ni hnihnak i ṭum duh ti lo phun khin Pathian nih an ser hna. Nu cu khua kan in tlawn pin ai ka ngam ai an inn hi nan vun ti. Ni hnih thum ahcun kan tlung cang ah a sau deuh cam ko si ti kha nu i kan lungput cu si.